Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 1 te leh 4. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 1 te leh 4. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ. Te yaꞈ ve chaw hui htaꞈ nyi leh hkawehˉ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Yawˇ hui lehˬ, goˇ k'ai peuˬ ve mvuhꞈ hk'a shuˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ k'ai peuˬ ve suhˆ beˇ hk'e yawˇ hui suh k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh daꞈ ve htaꞈ tiˉ te-oˆ. Mvuhˇmiˬ hk'aw taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ taˍ-oˆ. Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ hk'a jaˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve lehˬ hk'a jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ mehˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, hpuˉ ehˍ ve cawˬ k'o, naˆ ehˍ ve cawˬ ve, awˬ g'euˆ cawˬ k'o, naˆ hoꞈ ve cawˬ ve, cawˇ ve cawˬ k'o, maˇ cawˇ ve cawˬ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ chaw hk'aˇ laˇ-oˬ k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chaw mehˬ la ve yoˬ. Oˇ k'o, hk'aˇ ve leh mehˬ ve chi ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hk'aˬ ve htaꞈ dawˇ cawˇ le k'oˆ k'o, mehˬ ve htaꞈ tiˉ dawˇ cawˇ k'ai ve. Mehˬ ve htaꞈ dawˇ cawˇ k'ai laˇ k'o, mehˬ ve htaꞈ tiˉ ca laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ i k'ai ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ maˇ chaweh te leh maˇ laˇ k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ chaw i la ve yoˬ. Hk'aw k'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ i la laˇ k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ te ve maˇ jaˇ laˇ htaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chi kaꞈ cawˇ ve hk'e le le k'awꞈ dawˇ k'ai la ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ g'a dawˇ k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma hk'aˇ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a vawˆ ciˇ taˍ tuˬ, oˇ ve htaꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn lonˉ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ shawˉ le le bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ taˍ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ mvuhˇmiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi ha pa shawˍ nyi tehˆ nyi paˍ teˇ hpaˍ shawˍ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ pawˆ laˬ laˇ tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ lonˉ oˇ ve chaw miˬguiˬ hk'a zuhˇ laˬ ve pa taw, iˉ kaˆ lawˬ hk'aw suh kaꞈ, iˉ kaˆ naˍ bawˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw suh hk'a peu-eˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ chi luꞈ-e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˇ jaˇ tuˬ ve, hk'aˇ laˇ ve k'o, oˇ ve htaꞈ hk'a dawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ chaw g'uˇ k'ai tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ chaˬ ngaˬ tehˆ g'a ve pa taw, jawˇmawˇ lonˉ leh a maꞈ lonˉ te ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ yeˬ lonˉ chi maˇ laˬ sheˍ htaˇ, iˉ kaˆ maˇ hk'aˇ ve htaꞈ yawˇ hui nawˉ, iˉ kaˆ hk'aw kuiˬ taˇ k'awꞈ lonˉ chi hui te leh hk'a biˇ haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ ceˇ. Dawˇ a ve hk'a shuˍ maˇ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ce-a laˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ dawˬ ve chaw, iˉ kaˆ naˍ bawehꞈ dawˬ ve chaw, hk'a dawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ chaw g'uˇ peuˬ sheˍ ve, teˇ mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ hpoˆ g'uˇ peuˬ sheˍ ve, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo lawˬ k'aˉ ve iˉ kaˆ naˍ bawˍ ve iˉ kaˆ htaꞈ maˇ dawˬ leh haꞈ shaˉ ve iˉ kaˆ ceh dawˬ chehˇ ve jawˇmawˇ lonˉ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chaw maˇ g'uˇ. Hk'aw jawˇmawˇ lonˉ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chaw maˇ g'uˇ. Maˇ g'uˇ ve pa taw, yawˇ hui maˇ g'uˇ ve pa taw, g'uˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ yaw leh naꞈ uˉ te a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ hk'aiˉ hk'aw maˇ hawˍ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ la, pa htoˇ ngaˬ hui ve jawˇmawˇ leh ngaˬ hui ve a maꞈ lonˉ chi teˇ hpaˍ g'uˇ-oˬ ve hkawˇ g'uˇ-oˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chi maꞈ maꞈ ve chaw, teˇ hkawˇ teˇ shehˉ tiˉ te leh hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yawˇ hui-aˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ shuˍ. Chi hk'e k'oˆ ve awˬ pawˆ maˇ la leh awˬ yanˇ maˇ la ve htaˇ, jawˇmawˇ leh a maꞈ lonˉ kaꞈ dawˇ haˍ la ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ chi maꞈ maꞈ ve g'uˇ-a ve kaꞈ, g'uˇ-oˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui jawˇmawˇ leh a maꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ g'uˇ-oˬ ve law k'oˆ laˇ ve, yawˇ hui g'uˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ-aˬ, ngaˬ hui maˇ g'uˇ ve chaw htaꞈ g'uˇ-a ve law tehꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Oˇ hk'e te maˇ laˬ-oˬ ve, yaꞈ oˇ hk'e k'o yawˇ hui hawˍ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hui g'uˇ hk'e ngaˬ hui g'uˇ tuˬ, lawˬ k'aˉ iˉ kaˆ naˍ bawˍ ve iˉ kaˆ hk'aˇ ve ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˬ ve teˇ yehˬ tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ naˍ bawˍ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ k'awꞈ dawˬ htaˇ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ g'uˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. အများ မိုးခါးရေ သောက်လို့ လိုက်လို့ သောက် k'oˆ ve le. Mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'aˇ lonˉ htaꞈ dawˬ leh g'uˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ geh hawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hui kaꞈ g'a k'awꞈ dawˬ g'uˇ ve k'oˆ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a poˍ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e le, chaw maˇ awˬ ve te chehˇ ve awˬ ceuˬ chaw maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve kaꞈ, chaw maˇ awˬ ve awˬ hawˍ tuˬ ngaˬ hui htawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ te tuˬ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ heˆ naˉ miˬguiˬ chi awˬ k'aw ji 1500 hk'awꞈ 1700 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ ve awˬ htoꞈ ma shiˍ le. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ lehˬ awˬ k'aw ji yoˬ. Mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ tiˉ g'a cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Giordano Bruno tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh k'awꞈ chaꞈ nyi htaˇ, maˇ heˆ lawˬ, ha pa kaꞈ miˬguiˬ kaꞈ mvuhˇ nyi htaꞈ caw chehˇ ve lawˬ k'oˆ ve. Nyi mawˬ kuiˬ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ nyi mawˬ leh yawˇ maˍ ve sheˆ ve yoˬ. Chi pa taw shu yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hk'e taˇ k'oˆ. Miˬguiˬ chi ve awˬ k'aw ji chehˇ a ve, miˬguiˬ chi awˬ maˇ caw taꞈ iˉ chehˇ a ve, mvuhˇ nyi ha pa caw chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Giordano Bruno chi maˇ heˆ, miˬguiˬ kaꞈ ha pa kaꞈ mvuhˇ nyi htaꞈ caw chehˇ ve, mvuhˇ nyi lehˬ maˇ caw taꞈ iˉ chehˇ a ve k'oˆ ve. Nawˬ ve yonˍ hk'aˇ nawˬ maˇ yuˬ baˬ k'o, nawˬ htaꞈ g'a tiˇ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ hpeh tsuhꞈ piˇ ve le. Awˬ hawˉ aˬ miˍ tuˉ kuiˬ kuiˬ teh ve, nawˬ ve yonˍ hk'aˇ nawˬ maˇ hpfuhˆ laˇ. Yaꞈ nyi awˬ, miˬguiˬ htaꞈ awˬ kaw nu hk'a peu-eˬ caw chehˇ ve tehꞈ chaw hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ-a htaˇ, nawˬ hk'e leh miˬguiˬ kaꞈ ha pa kaꞈ mvuhˇ nyi htaꞈ caw chehˇ ve k'oˆ pa taw, nawˬ ve yonˍ hk'aˇ chi ve htaꞈ nawˬ maˇ pa k'oˆ leh nawˬ aˬ miˍ tuˉ pehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ maˇ pa. Miˬguiˬ kaꞈ ha pa kaꞈ mvuhˇ nyi htaꞈ caw chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ ve yoˬ. Giordano Bruno meh ve chaw chi paˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yaꞈ nyi awˬ co-e k'o, miˬguiˬ kaꞈ ha pa kaꞈ mvuhˇ nyi htaꞈ caw ve, teˇ nyi teˇ caw caw ve shehˆ hk'awꞈ chi, ngaˇ caw gaˬ k'o teˇ hk'awꞈ biˇ ve, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'awꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ca mawˬ taˉ ve Giordano Bruno awˬ pon, yawˇ shiˍ-a ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, hk'a jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ-a ve pa taw, g'a hkanˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ shiˉ le le bon maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu bon maˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ ponˬ g'a ve chaw, Yoˇsehꞈ ehˉ teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ teꞈ chiˉ maˇ te. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve kaꞈ te maˇ hpehꞈ, nawˬ beˬ laˇ kaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ laˇ, maˇ te k'oˆ kaꞈ, maˇ na leh ca tcuhˆ yuˬ la ve pa taw, g'uiˇ hpaw-e ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ sheˍ ve, nawˬ hui nawˬ hui haˉ nyi la ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ yonˍ g'a leh aˉ hk'aw tcuh ve Heˍbrehˇ yaˇ paˍ chi ngaˬ geh laˬ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ca te la ve, chi yawˇ ve aˉ poꞈ kaꞈ ngaˬ k'ehˆ g'a-oˬ ve, shu hk'a biˇ hpoˆ laˬ ve, 17 hk'awehꞈ ve yaˇ nehˬ Yoˇsehꞈ ehˉ dawˇ nyi nyi le. Maˇ heˆ, oˇ ma maˇ heˆ, ngaˬ maˇ te. Yawˇ ngaˬ chi hk'e k'oˆ leh beˬ laˇ ve, laiˉ pawˆ gaˬ ve ngaˬ maˇ na ve, yaꞈ nyi ngaˬ yawˇ tcuhˆ g'awˬ laˇ leh ngaˬ hpaw leh aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ haˉ ve k'oˆ ma. Tawˇ hkawˇ chi awˬ hteˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ, maˇ yaꞈ maˇ hpiˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, pawˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ, chi ve ngaˬ ve bawehˇ laˬ ve le, ngaˬ ca nyiˉ beh la ve, ngaˬ chi hk'e te laˇ ve pa taw ngaˬ kuˬ huiˉ leh yawˇ k'ehˆ baˬ leh hpaw-e ve, hawˉ yehˬ hk'aw lo hk'a loꞈ la ve Pawˇtiˇhpaˍ taˍ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ Yoˇsehꞈ hkawˇ htaꞈ shu maˇ na. Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma hkawˇ teˇ na leh Yoˇsehꞈ htawnˍ hk'aw lo g'a leuꞈ e taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ-a ve. Chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ-a ve teˇ ceuˬ chi hk'a jaˇ k'oˆ ve, hk'a jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27 maˬ, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ chehˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ yoˬ laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yoˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpehꞈ leh suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ, Nawˬ meh Yuˇdaꞈ chaw hkunˉ hawˉ hkanˇ tehˬ tehˬ yoˬ laˇ k'oˆ leh na nyi piˇ ve naˇ, Yoˬ, ngaˬ jawˇmawˇ yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw ve hkunˉ hawˉ hkanˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw moˍ lonˉ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Tiˉ pehˍ-oˬ, tiˉ pehˍ hpoˆ k'oˆ ve. Chi pa taw jawˇmawˇ Piˉlaꞈ kaꞈ ngaˬ jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ maˇ na. Chaw chi ma ve hkawˇ htaꞈ na leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui, yawˇ awˬ to kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ yawˇ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve htawˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh, hpeh te-a leh suhˉ jehˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ehˍ te jehˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ehˍ te jehˬ ve htaꞈ g'aˇ-e tcuh leh awˬ tehˬ na tiˉ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Hk'aw hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, hk'aˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ hk'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ sheh g'aw k'ai taˍ ve 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˇ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ. Te yaꞈ ve chaw hui htaꞈ nyi leh hkawehˉ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ k'ai peuˬ ve mvuhꞈ hk'a shuˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ k'ai peuˬ ve suhˆ buiˇ hk'e yawˇ hui suh k'ai tuˬ yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ ve, hpehꞈ sha ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ nyi leh, oˇ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'awˆ ciˇ a ve chaw mehˆ maˇ hpehꞈ-o law. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw k'o, oˇ hk'e k'ai-a law. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te-a veuˬ tehꞈ taˇ ca dawˇ ceˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Goˇ k'ai ve mvuhꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve, goˇ k'ai ve suhˆ buiˇ hk'e ceh hpehꞈ ve, awˬ leh meuˇ shuˉ-e la ve, awˬ leh meuˇ leh la ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh daꞈ ve htaꞈ tiˉ te-o. Mvuhˇmiˬ hk'aw taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, pehˬ ma cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, hk'aˬ hk'e te shawˍ tuˬ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'aˬ hk'e te nyi ma taˍ tuˬ le. Awˬ lawn shehˆ maˬ pehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ awˬ lawn peu teˇ maˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la leh awˬ g'aˇ uiˍ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ hui htaꞈ maˇ ca shawˍ tehˆ daꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ, yawˇ k'o chi hk'e k'ai law, yawˇ k'o chi hk'e hpehꞈ-oˬ, ngaˬ hui k'o chi hk'e g'a hkanˍ ve, maˇ ca tehˆ daꞈ nyi tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ maˇ ca g'a-e tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Hkawehˉ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ maˇ shuˍ shuˍ-ehˍ ve awˬ hk'aw lo htuˇ htuˇ chaˇ chaˇ peu daꞈ jaˇ ve hk'aw ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, identity, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, sheˍ liꞈ a shu yawˇ ve yawˇ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, shu htaꞈ taˇ ca shawˍ daꞈ nyi, shu htaꞈ taˇ ca tehˆ daꞈ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ nyi leh shawˍ-a k'o, tehˆ-a k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, hkawehˉ ve nyi ma teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la ve law. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 25 te leh 32 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, heh hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ la leh yehˬ awˬ paˇ lo gaˬ la htaˇ, nawˬ meuˆ leh k'aˬ hk'eˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Awˬ ceˬ paˍ k'oˆ ve, Nawˬ nyi paˍ k'awꞈ la peuˬ. Yawˇ naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˇ ve htaꞈ g'a ponˬ leh, awˬ pa yawˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, caˬ chu taˍ ve nuˇ ehˉ htaꞈ tiˇ pehˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ nyi ma zuhˆ jaˇ leh yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e. Hk'e te leh, awˬ pa tawˆ la leh yawˇ htaꞈ ca lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pa htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nyi-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ tiˉ te chehˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi maw maw gaˬ peuˬ. Nawˬ ve tawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ ponˬ leuˉ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh ha lehˬ ha k'a te tuˬ, aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hkeh ceh kaꞈ nawˬ teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ htaꞈ maˇ peꞈ laˇ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, meh maˬ laˇ hui geh awˬ chawˇ te leh, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ baˬ caˇ baˬ peuˬ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ la leh, caˬ choˇ taˍ ve nuˇ ehˉ yawˇ awˬ pon nawˬ tiˇ pehˍ ve law tehꞈ, awˬ pa htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ pa k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hk'a cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Nawˬ nyi paˍ lehˬ, awˉ lawˉ htaˇ suh peuˬ htawˇ chi beuꞈ k'awꞈ teꞈ la peuˬ. Awˉ lawˉ htaˇ mehˉ k'ai peuˬ htawˇ chi beuꞈ k'awꞈ mawˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ha lehˬ ha k'a te piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ pa yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ k'awꞈ la leh pawehˇ te ve htaꞈ yawˇ aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ maˇ ha te, yawˇ a k'o te piˇ ve k'oˆ ve, shawˍ tehˆ a laˇ ve le, shawˍ tehˆ a laˇ ve. K'o, awˬ nyi paˍ chi ve mehˆ maˍ laˉ geh k'ai leh, ngaˬ pa nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ baˬ ve, ngaˬ k'o teˇ nyi le nawˬ hkawˇ tiˉ na leh nawˬ ve kanˉ te chehˇ ve, shawˍ tehˆ daꞈ a laˇ ve teˇ pawˆ lehˬ yawˇ Awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, a pa geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yaˇ paˍ nawˬ ve mawˇ deˇ deˇ yoˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh. Awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ ca lawˬ hkawˇ htaˇ gaˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve chi a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Tawˆ e ve chaw teˇ g'aˇ chi hpawˇ chaw luˬ kuiˇ chaw chaꞈ chiˆ, venˇbaˆ yaˇ, meh maˍ laˉ geh k'ai ve, awˬ pa ve hpu htaꞈ yehˇ baˬ ve chaw, ngaˬ awˬ hk'aw leh chaw daꞈ chaw kehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Awˬ pa geh chehˇ leh awˬ pa hkawˇ na leh awˬ pa a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw, chi hk'e te tehˆ daꞈ a laˇ ve chaw htaꞈ tehˆ daꞈ a laˇ ve, chi hk'e tehˆ daꞈ a laˇ ve pa taw, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hkawehˉ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ, ngaˬ nyi paˍ k'awꞈ la lo ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ pa geh teˇ geh ngaˬ ha lehˬ ve yoˬ k'oˆ a k'o, pawehˇ awˬ ponˬ ve le, kanˉ awˬ ponˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ oˇ hk'e maˇ heˆ lawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Shawˍ tehˆ daꞈ ve, awˬ viˉ paˍ, awˬ viˉ paˍ awˬ shinˉ awˬ nyiˇ pun g'a ve awˬ nyi paˍ teˇ pun-e tiˉ g'a ve, teˇ pun-e g'a leh pfuhˇ leh te mehˍ leh k'awꞈ la ve, awˬ shinˉ maˇ k'awꞈ piˇ-oˬ ve htaꞈ kaꞈ, yawˇ k'awꞈ hkawehˉ chehˇ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to hkawehˉ ve nyi ma cawˬ la k'o, ngaˬ hui awˬ to peuˬ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Teˇ Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tiˇ pehˍ haˉ leh k'awꞈ la ve Daˍviˆ htaꞈ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ ca haꞈ la ve k'o, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ ca k'awꞈ haꞈ la ve yaˇ miˇ ma awˬ moˍ lonˉ kaꞈ teˇ pawˆ liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ mvuh ve, Sawˉluꞈ awˬ heˆ awˬ heˆ, Daˍviˆ awˬ meuˍ awˬ meuˍ k'oˆ leh k'awꞈ te chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ ve po htoˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ la ve yawˇ ha lehˬ maˇ g'a. Oˇ teˇ hkui yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve law, Daˍviˆ awˬ hk'aw leh maꞈ yaˇ ceh neˉ maˇ heˆ sheˍ ve a. Hk'e kaꞈ Daˍviˆ htaꞈ hkawehˉ ve nyi ma cawˬ la ve chi, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, chaw chi teˇ g'uiˬ chi Daˍviˆ htaꞈ jawˇmawˇ k'awꞈ te tcuh leh ngaˬ ve aˉ yaˇ htaꞈ hiˉ la tuˬ ve tehꞈ dawˇ leh hkawehˉ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma taw hpehꞈ la ve le, Daˍviˆ te ve kanˉ, Sawˉluꞈ yawˇ te ve kanˉ leh ca shawˍ tehˆ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ nyi paˍ ve kanˉ awˬ viˉ paˍ ca k'awꞈ shawˍ tehˆ ve, shawˍ tehˆ daꞈ ve pa taw, maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ, nyi mawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ, hkawehˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ mehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chi hk'aˇ jaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve chi hk'aˇ jaˇ kaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw leh ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to leh taˇ ca shawˍ tehˆ daꞈ nyi, taˇ ca tehˆ daꞈ nyi. Chaw yaˇ k'o chaw yawˇ bon yawˇ, yawˇ bon yawˇ, ngaˬ bon ngaˬ, yawˇ k'o yawˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hpehꞈ chehˇ pa taw, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'o taˇ ca shawˍ tehˆ daꞈ. Shawˍ tehˆ daꞈ k'o hkawehˉ ve nyi ma awˬ cawˬ la k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ ma hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ ca g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ hk'aˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ-oˆ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ hk'aˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ-oˆ. Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ biˇ la tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ shiˉ le le mawˇ htoꞈ g'aw htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui teˇ geh g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai ve k'a muiˬ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e nawˬ hui htawˇ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e ngaˬ hui taˍ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka naˉ 35 te leh 37 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo le, Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ k'oˆ ve hk'e te k'o, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve yoˬ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ paw la leh miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ k'oˆ ve, Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'awꞈ na nyi ve yoˬ. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yuˇdaꞈ chaw hui chehˇ taˍ kuiˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ chaw hui chehˇ taˍ kuiˬ lo yawˇ htaꞈ yuˬ tawˆ-e leh k'oˆ ve, Chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ ngaˬ ca maˇ mawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve awˬ lawn sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ taˉ peuˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ shu maˇ haꞈ yuˬ laˇ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ leh hk'a gaˬ huˉ yeˬ g'a taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ loˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ a shu yawˇ awˬ to tehˆ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ taˇ shawˍ tehˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve lehˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ te miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ shawˍ tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ. Miˬguiˬ yaˇ hui ca ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca chehˇ ve laˇ. Miˬguiˬ yaˇ hui ca ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ ca ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ yaˇ hui ca ve hteˇ ve cawˇ ve ngaˬ hui maˇ ca leh, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh hk'a gaˬ huˉ yeˬ taˍ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui tehˆ nyi tuˬ ve awˬ Yeˍsuˆ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ ceh shawˍ nyi leh, yawˇ hk'e le g'aꞈ henˇ tuˬ awˬ pon nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ leh awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ hk'aˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ jaˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ-oꞈ le. Awˬ ha htawnˍ paˍ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui awˬ ha htawnˍ ve teˇ yanˇ htaˇ focus k'oˆ ve g'a yuˬ teh ve le. Heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ yuˬ teh k'o, oˇ ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui awˬ ha htawnˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ pawehˇ te ve, pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ g'uˇ suhˍ lo awˬ hoˉ te laˇ ve g'a nyi-a ve, yawˇ hk'a shuˍ-ehˍ g'aꞈ te htaˇ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, hk'a shuˍ-ehˍ k'ai g'a ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chiˇ nyi kuiˬ chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh yawˇ htaꞈ focus teh ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ henˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw maˇ-oˬ ve htaꞈ taˇ ca chiˇ nyi. Awˬ lawn k'o, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon, chaw 12 g'aˇ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh kuiˬ awˬ hk'aw lo, jaˆ nyi-a leh k'awꞈ la htaˇ chaw 10 g'aˇ chi awˬ, oˇ, yawˇ hui kaꞈ ca maˇ dawˬ maˇ la, yawˇ hui chaw kaꞈ uiˍ jaˇ, Aˍnaˍkaˆ chaw teˇ hpaˍ ca shawˍ k'o ngaˬ hui awˬ paˉ ceꞈ hk'e ceh yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui lehˬ oˇ kaˬ lo ca bawehˇ k'o shu bawˆ pehˍ laˇ k'o ngaˬ hui miˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ shu ceˬ shu hpfuhˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh, beˬ hpfuhˆ ve chaw 10 g'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ, hkeu ca bawˆ-e k'oˆ ve. Chaw maˇ-oˬ ve lehˬ chaw 10 g'aˇ ve hpawˇ lo ceh tiˉ nyi mawˬ leh, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ k'awꞈ caˉ leh caw toˇ tcuh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ-oˬ kaꞈ, yawˇ hui ve nyi kuiˬ lehˬ chiˇ nyi kuiˬ G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'o, g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw 10 g'aˇ-oˬ, maˇ g'a taˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpawˇ lo chaw maˇ chaweh paˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, 1 Saˍmo eˍlaˆ ka naˉ ve 17 ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve Daˍviˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Nawˬ hk'e nawˬ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma uiˍ leh g'aˇ va leh laˬ ve, ngaˬ awˬ hk'aw leh nawˬ hkui chehˇ deˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve chaw moˍ chaw cuˇ ve awˬ ta mehˆ k'o, ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha ve, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ geh lo laˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ yawˇ chiˇ nyi-a ve, yawˇ ve awˬ g'aˇ yoˬ. Yawˇ ve geh yoˬ, yawˇ ve aˉ htaw yoˬ, yawˇ ve htanˬ tuˬ yoˬ, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ yoˬ, chi yawˇ ve awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ ve awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ chi ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'a taˍ ve, chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, chaw maˇ awˬ ve lehˬ, shaˉ hoꞈ lonˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Chaw maˇ awˬ ve, aˬ laˬ hk'e hk'a peuˬ peuˬ k'oˆ loˬ, shaˉ hoꞈ lonˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve. Yaꞈ hk'aˇ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ meh ve yaˇ nehˬ chi shehˆ g'aˇ shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. Yawˇ hui awˬ G'uiˬsha yaꞈ tiˉ chi nyi a ve, G'uiˬsha yaꞈ tiˉ g'a va ve. Chaw chi maˇ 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 hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te chehˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ te. Chi pa taw yawˇ hui aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw g'a gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a ponˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, choˬ kaˬ lo Daˍyeˍlaˆ hkawꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ kaꞈ paˇ ne naˍ maˇ paˇ naˍ teˇ k'o maˇ shiˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, 30 nyi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Daˍriˆ ve awˬ meh aꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha ve awˬ meh aꞈ kuˬ leh bon maˇ g'a lawˬ tehꞈ k'oˆ ve, tawˇ hpehˇ hkawˇ chi ve htaꞈ, tawˇ piˇ hkawˇ chi ve htaꞈ, shu hk'a peu-eˬ lehˬ hk'aˬ ve G'uiˬsha kaꞈ bon maˇ lawˬ ve yoˬ, Daˍriˆ ve awˬ meh aꞈ peuˬ k'o. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍyeˍlaˆ awˬ yawˇ teˇ nyi le te chehˇ ve hk'e, teˇ nyi shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ G'uiˬsha geh jiˆ k'ai leh bon lawˬ ve, yawˇ ve chiˇ nyi kuiˬ, yawˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ, yawˇ ve awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ awˬ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve kaꞈ hpeh leh laˇ caˬ shiˉ hkawꞈ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ ve maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hinˉ hpfuhˇ hpu piˇ a ve kaꞈ, yawˇ piˇ laˇ ve mawˇ teˇ hinˉ maˇ hpfuhˇ. Ngaˬ hui vaꞈ shaˍ teˇ cawehˬ hpfuhˇ hpu piˇ a ve kaꞈ, yawˇ piˇ laˇ ve vaꞈ shaˍ teˇ cawehˬ maˇ biˇ. Chi hk'e ve aꞈ tanˍ leh taˉ neˬ le, maˇ cawˇ ve, maˇ hteˇ ve, maˇ cawˇ ve, maˇ hawˍ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hui hk'a shuˍ shuˍ, shu hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e g'aꞈ te leh, shu maˇ biˇ k'o ngaˬ hui g'aꞈ maˇ biˇ ve g'aꞈ te tuˬ ve laˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ lawˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai kaꞈ hpehꞈ k'ai piˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw hteˇ ve cawˇ ve maˇ te kaꞈ yaꞈ piˇ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te leh a shaꞈ g'a shonˇ leh a shaꞈ g'a taˇ oˬ ve, g'a taˇ ve kaꞈ a shu yawˇ vawˆ ciˇ taˍ ve hteˇ ve cawˇ ve ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ g'a mawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ miˍ maˇ k'o, aˬ miˍ g'aˇ ve, iˉ kaˆ maˇ k'o iˉ kaˆ g'aˇ ve, g'uiˬ uiˍ k'o g'uiˬ g'aˇ ve, haˉ uiˍ k'o haˉ g'aˇ ve, awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ, hpu maˇ k'o suhˉ kaꞈ g'aˇ e ve, chaw awˬ moˍ maˇ k'o suhˉ te kuiˬ awˬ k'aw g'aˇ e ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, laꞈ caˇ g'awˇ a k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve a kaꞈ g'aˇ e ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh henˇ yuˬ chehˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ hpehˇ k'ehˆ. Giordano Bruno hk'a shuˍ yawˇ ve a shaꞈ g'a tanˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a tanˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chaw, yuˬ jiˆ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Shu lawˇ shuˍ leh shu htaꞈ hk'a shuˍ ca g'aꞈ te tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha aˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Aˍmoˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 24 awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ fiˍ k'ai puiˉ ve iˉ kaˆ hk'a shuˍ tawˆ la piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ g'uiˬ tu hk'e yaꞈ la chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ mehˬ jaˇ leh chaw hk'aˬ ma caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve, pyawˬ chehˇ heuˇ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ-oˬ ve htawˇ, hk'aˬ ma hk'anˇ ve htawˇ, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo huˉ yeˬ ve chaw teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve lehˬ mehˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw caˇ paˍ dawˬ paˍ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve lehˬ hk'aˇ jaˇ ve yoˬ. Shu haꞈ paˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ leh hk'a gaˬ g'a huˉ yeˬ tuˬ ve pa taw, hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ kaꞈ, hk'aˬ ma naˬ gawˬ kaꞈ, hk'aˬ ma dawˇ teuꞈ kaꞈ, hk'aˬ ma hk'anˇ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.